Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yellin, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad neqqimet kra n tegnatin anda ad d-nawi kra isallen, u diɣenni umbeɛd wi bɣan ad d-issiwel s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, ad d-yekki yid-neɣ, u ad d-yawi awal ɣef wayen i f ara d-nawi, ladɣa isallen akk ayen iceɣben ussan-akini, ama deg waddal, ama di tmetti, la société, ama di tdamsa, l'économie, akked wayen nniḍen. Ihi, akkagi, neqqel-d ass-akini n wass n 29 mayu 2020, attan d 9, ad neqqimet yid-wen alamma neɛya. Wa d-nawi-t d acu nettwali ɣef wayen i d-ittilin. D acu isallen i iceɣben ussan-akini, akken teẓram, ayen yeɛnan timetti neɣ la société, d aṭṭan n coronavirus, nettawi-d fell-as acḥal ayakini. Ad d-nawi les bilans i d-yeffɣen tameddit-akini, ama daki, ama daki Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama di tmurt n Lezzayer s umata. Ad d-nawi akkit ar wanda yewweḍ le bilan n waṭṭan-akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibɛed fell-aneɣ. Ad d-nawi diɣenni ɣef waddal neɣ le football, ad d-nawi ɣef snat temsal, yiwet d yiwen le projet centre commercial, ixdem la JSK, umi qqaren JSK Tower, tour, la tour de la JSK. C'est un projet i d-tehder fell-as la JSK di ttawil n Facebook, tessufeɣ-d yiwet n vidéo anda l'architecte, le projet, qui est un grand projet, yewwi-d awal fell-as. Imahat ad s-id-nsel, ad d-nesɛeddi la vidéo-nni, imahat imi di lfayda n la JSK, bac ad tt-ẓren wid ur yeẓran ara, balak ur kcimen ara Facebook, neɣ ur sɛan ara les comptes Facebook, ad tt-walin akka di YouTube, ad nseyyi ad tt-id-nefk à la fin, ixaṭer waḥed n 11 n ddqayeq anda l'architecte-akini i ixedmen le projet-akini, donc, iɛeṭṭel i lehdur-is, il a expliqué akkit amek yella le projet-akini. Donc, ad tt-neǧǧ ar taggara temlilit yid-wen. D acu kan, ad d-nawi diɣenni deg waddal ayen yeɛnan l'affaire-nni i texẓer la commission de discipline n la LFP, attan lḥala tettezzi, mazal tettezzi tyita ɣef les matchs, l'arrangement des matchs, akken teẓram teffeɣ-d yiwen, amek ara s-nsemmi, yiwen ṣṣut, un enregistrement sonore i d-yeffɣen gar-sen yimḍebbren, anda heddren amek ara arranger les matchs bac ad rebḥen, bac ad uɣalen les champions s les arrangements akini. Umbeɛd tḥerrek ddeɛwa, mazal-itt tettkemmil. Est-ce que ad tkemmel dɣa? Axaṭer niqal sin kan tura ɣran di sin nniḍen, imahat ad d-ɣren i sin nniḍen, umbeɛd ad txelleḍ, ur neẓri ara amek, ur neẓri ara wanda ara teffeɣ. Lmuhim ad d-nawi fell-as d acu i d-tenna la LFP, yeffeɣ-d la Ligue de Football Professionnel, tewwi-d awal ɣef wayakini, u ad d-nawi mbeɛd isallen yemxalafen sya u sya, icudden ɣer tamɛict dagi i tmurt n Leqbayel, ladɣa kra n les initiatives n uẓẓu n, acu ara d-iniɣ, n ttjur, tuẓin n ttjur, di snat tuddar i d-yeffeɣ lexbar-akini, taddart n Teẓrut di Buzgan akk Ccerfa n Balul, teffeɣ-d akka di Facebook, yewweḍ-d lexbar, nnan-d uli lweqt-agi, le confinement-akini, c'est l'occasion anda ffɣen imdanen akken ad ẓẓun ttjur, u d ayen ara d-yeḥyun tamurt s ttjur, axaṭer d tidak i d-yettawin akkit leḥwayeǧ lɛali, d-yettawin tudert lɛali, l'environnement yettqeɛɛid, yettili l'oxygène, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ad nuɣal ɣur-s s yiwet tteswira, ad d-nefk ttṣawer. Donc, ad nebdu tura, ma tebɣam, s le Covid. Le Covid 19, ass-akini, 29 mayu, yessaweḍ yennerna waṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer s 137 imuḍan nniḍen jdiden, u d ayen yessawḍen ɣer 9134 yemdanen i yuḍnen aṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer. Wwḍen leɛfu Rebbi tmanya yemdanen gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen wwḍen leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer 638 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-akini, ad t-yebɛed Rebbi fell-awen, t-yebɛed Rebbi fell-aneɣ. D acu kan, llan wid yeḥlan gar yiḍelli d wass-a, ḥlan 145 yemdanen, d ayen yessawḍen wid yedwan ffɣen di sbiṭarat ḥlan, llan 5422, wagi d leḥsabat i d-tefka teɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé, le bilan i d-ttaken kul tameddit dakini di Lezzayer, umbeɛd ttawin-t-id tilizriyin neɣ les télévisions, ama public, ama privé, umbeɛd yetteffeɣ di Facebook, tout le monde le partage bac ad walin ar wanda yewweḍ, bac ad rren yimdanen, ad rren aḍar, ad ttḥadaren iman-nsen. Dagi di Tizi Wezzu, yennerna waṭṭan s tlata n yemdanen nniḍen ikunṭrulin positif, donc d ayen yessawḍen ar 186 yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi di lwilaya n Tizi Wezzu, wwḍen leɛfu Rebbi 24 yemdanen, ad ten-yerḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ḥlan gar yiḍelli d wass-a tmanya yemdanen ffɣen dagi di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadi, neɣ le CHU n Tizi Wezzu. Ḥlan akkit ar tura, dakini wid idwan, dakini di sbiṭar n Tizi Wezzu, ḥlan 143, ma ur ɣliṭeɣ ara, les chiffres i d-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamudan, aneɣmas n Horizon, yettabaɛen tamsalt-akini quotidiennement, yettawi-d avec détail, bien sûr, diɣenni. Dɣa, d acu i d-yenna ɣef les trois cas positifs-akini, ansa yiwen yesɛa 46 iseggasen d argaz, 46 iseggasen di leɛmer-is, n tɣiwant n Bni Dwala, taddart Ufella, village taddart Ufella, ma d wayeḍ d argaz yesɛa 46, dima 46 iseggasen di leɛmer-is, n Sidi Neɛman, taɣiwant n Sidi Neɛman. Ma d wis tlata, d yiwet tmeṭṭut tesɛa 71 iseggasen di leɛmer-is, taddart Iɣil Zeggaɣen, tɣiwant n Mɛatqa. D wakini les chiffres i d-yefka, les détails i d-yefka gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yettabaɛen, c'est qu'il est crédible, parfois il est crédible plus que wid inwa ils sont crédibles. Netta, il est fin deg isallen i d-yettawi. Ad nɛeddit imahat ɣer Bgayet. Bgayet, la situation diɣenni teccanji, llan ass-akini rebɛa les nouveaux cas confirmés, Ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, mazal ar tura wwḍen leɛfu Rebbi 25 yemdanen di lwilaya n Bgayet, u 10 suspects i d-yernan ass-akini di Bgayet. Fkan-d les détails Radio Soummam i d-iwwin ɣef wayakini. Tefka-d les détails ansa wikini i yernan les suspects akkit. Donc, ad d-nini kan wid confirmés di Bgayet, d yiwet tmeṭṭut n 47 iseggasen di leɛmer-is, tagi confirmée, donc, n lḥara neɣ le quartier Leɛzib Umɛemmer. Ma d sin ar ɣer-s, d yiwen wergaz yesɛa, yiwen ilemẓi yesɛa 35 iseggasen, le quartier Terga Uzemmur, di Leqṣer, d yiwen wergaz yesɛa 46 iseggasen, Leqṣer centre, tlemmast n Leqṣer. Dima di Bgayet, donc, lwilaya n Bgayet, di tɣiwant n Amalu, di Amalu centre akk-ya, d yiwen wergaz yesɛa 42 iseggasen di leɛmer-is. Voilà, donc le total des décès d wikini. Llan wwḍen sin, leɛfu Rebbi diɣenni, ils sont suspectés belli s waṭṭan-akini, mais mazal c'est pas confirmé. Yiwen n Tizi n Berber, d tameṭṭut, 91 iseggasen di leɛmer-is, ma d tameṭṭut nniḍen, 96 iseggasen di leɛmer-is, donc, tamezwarut n Tizi n Berber, u tis snat di Dargina, Dargina, donc, yiwet village Medkur akked Iɣẓer Uftis. Yella-d wawal di Facebook ɣef mi ara d-addren isem n taddart, belli yuḍen wabɛaḍ di taddart-nni, netta lḥaqiqa, llan wid i d-iqqaren akkagi, ilaq ara d-addren tuddar, wid qqaren-ak au contraire, ilaq ad d-addren taddart anda yella yiwen yuḍen. Acuɣef? Bac wiyiḍ ad fiqen belli y a un danger rrif-nsen, llan wid ur yeslan ara, yezmer lḥal ad yili yiwen i taddart, teẓram la communication txuṣṣ tineggura-yakini di tudrin, gar leɛbad, kul yiwen yebna château-ines weḥd-s, kul yiwen yecɣel d ṛṛay-is. Donc, tiswiɛin ur isell ara lǧar-is ma yemmut, mu s-id-sawlen ara s lmubil, ma ahat yezmer lḥal yiwen ur isell ara. Donc, d lɛali akkagi s ttawil n Facebook, imi t-ttabaɛen aṭas imdanen, ad ẓren belli taddart-ik, attention, yella wi yuḍen dinna, ilaq ad yexẓer bac ur t-itteṭṭeḥ ara, bac ad xedmen un confinement, ulac lɛib deg waṭṭan-agi, c'est une pandémie mondiale, ur teẓriḍ wara telḥeq anda ara telḥeq. Yiwen ad ihedder azekka-nni, d'ailleurs, yewwi-d taqsiṭ gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yenna-yak, yella yiwen yekcem ar sbiṭar, uqbel ad yekcem ad t-yeṭṭef waṭṭan-akini, yenna-yak, yennuɣ-d yiwen n taddart-is, yenna-yas, ar d lekdeb akk ayen akini, Covid-akini n'existe pas akk. Taggara, yeṭṭef-it waṭṭan-nni. Ah ben, voilà, ilaq ad idawi di sbiṭar, taqsiṭ-akini i d-yewwi ass-akini, imi d-présenter le bilan. Donc voilà, ma tebɣam kan ad awen-id-ssekneɣ les chiffres écrits, ad ten-id-teɣrem, llan wid balak i ɣ-d-ittabaɛen ur ssinen ara taqbaylit, ad sen-id-nefk akka. Donc, info du jour en image, donc, en Algérie, il y a 137 nouveaux cas confirmés de Covid-19. Donc le total, c'est 9134 positifs au total. Huit nouveaux décès en Algérie, ce qui porte le chiffre à 638 au total. Et il y a 145 nouveaux guéris, donc sortis de l'hôpital. Ça donne un total de 5422. À Tizi Ouzou, il y a trois cas confirmés positifs à la PCR. Donc, il y a au total 186 positifs au total depuis l'apparition, donc l'avènement de la pandémie. Il y a zéro décès ces dernières 24 heures. Mais le total des décès au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou est de 24. Donc, ces dernières 24 heures, il y a huit guéris. Il y a 143 guéris au total depuis l'apparition de cette maladie. Et 24 décès au total, on l'a dit déjà, c'est une répétition. Donc la source, c'est monsieur Rachid Hamoutane. Notez bien que le confinement est prolongé de 17 heures à 7 heures du matin pour la wilaya de Tizi Ouzou jusqu'au 13 juin. Il en est de même pour plusieurs autres wilayas. On va en parler une autre fois. Pour la région de Bgayet, Béjaïa, la situation au 29 mai est, voilà, telle que vous la voyez ici. Donc il y a quatre nouveaux confirmés, zéro décès, 25 décès au total dans la wilaya et 10 nouveaux cas suspects. Voilà donc la situation épidémiologique, en quelque sorte, dans notre région. Voilà, ihi d wakini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ deg wayen yeɛnan timetti neɣ tazmert. Meɛna llan, uqbel ad nuɣal ɣer le football, llan kra n isallen icudden ar Covid akini, akka am l'initiative akini d-iffɣen di Bgayet, neɣ lwilaya n Bgayet, akka d-tettwalim, donc le personnel n yiwet tkebbanit qqaren-as Béjaïa Logistique, anda ixeddamen-is décidin ad rfen idrimen deg wayla-nsen, bac akkenni ad ɛiwnen la polyclinique ddaw Zellagen, bac ad s-id-aɣen les équipements médicaux. Voilà, twalam-d dakini aynat, ur ẓriɣ ara ma yezmer ad d-nesɛeddi la photo, dɣa la vidéo ɣef wayakini, nezmer ad t-id-nesɛeddi normalement, attah dakini, ma tebɣam ad d-twalim l'initiative akini qui est à encourager, bien sûr. Ma tebɣam ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, ad teslem. D acu kan, Facebook tiswiɛin yettbloki, ma yebloki, on est obligé de passer au-delà. Donc, ad tt-id-nesɛeddi, ad nwali d acu i d-nnan ɣef l'opération akini. Ass-agi nekkni nexdem une action, yeɛni, de solidarité, anda ara nɛiwen la polyclinique n Uzellagen. Donc, solliciter-na ces équipements, et cette fois-ci, donc, en plus des actions que l'employeur a déjà fait auparavant, donc cette fois-ci, c'est les salariés, donc, ixeddamen gar-asen, nejmaɛen, neẓren, nnan-as pourquoi pas, cette fois-ci, d nnuba-nneɣ, ad nɛiwen s wayen nezmer, s wayen nenwa. Donc, ruḥen ɣur-neɣ les représentants des salariés Béjaïa Logistique, ruḥen à la direction générale, nnan-aɣ-d d acu ara tili l'action-agi, ben, d lḥaǧa i s-newwi s lferḥ, d ayen lɛali, on a répondu, yeɛni, nniɣ-asen-d akk tiwwura ilaqen. Donc, ass-agi, on a sollicité la polyclinique, yeɛni, nejmeɛ yid-sen, fkan-aɣ-d akk d acu lexṣaṣ i yellan par rapport ar wayen i yelḥeq déjà l'employeur auparavant i d-nenna. Donc, ass-agi, ncallah, on a répondu i teɣra-nsen, ad d-iniɣ grâce i ixeddamen, grâce aux salariés, ad asen-rreɣ tajmilt. Malheureusement, teḥbes la vidéo, mais twalam-d l'essentiel, parce que teḥbes la connexion tiswiɛin diri-tt, l'essentiel teslam-d d acu i d-yenna yimḍebber-akini i d-ihedṛen ɣef l'opération-akini, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, voilà. Ad uɣaleɣ ɣer lexbar-nni i wen-id-wwiɣ zgelli, anda yeffeɣ-d lexbar n snat tudrin, ffɣent bac ad ẓẓunt ttjur, akka am takini, ttṣawra-kini i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ɣef tuẓin neɣ uẓu n ttjur di taddart Teẓrut, di tɣiwant n Buzgan, d ayen lɛali, nwala diɣenni ula di Ccerfa n Behlul, yella-d wayakini, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, les opérations am tikini, leḥwayeǧ akk ara yaméliorin ayen yeɛnan tudert neɣ tameddurt n yemdanen d lɛali-tt, voilà. Nekk nettkemmil, balak ad nuɣal ɣer le football cwiya. Ẓriɣ ara kan ad ken-id-smektiɣ s yiwen imyurar n JSK, ara d-twalim dakini, football, Utchi va bien. Utchi yettak-d les photos ɣef wayen t-yeɛnan. Akken teẓram, iruḥ di la JSK, yeblisi imi iruḥ syakini, mais atan iban-d belli il va bien, ibeddel waqila l'équipe, yeqqel ar leqdic-is d lɛali, on lui souhaite, yeɛni ad yerbeḥ, ad ikemmel deg winat, deg umecwar-is. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini? Ad d-nawi, imahat, akken teẓram ussan-akini iɛeddan, newwi-awen-id ɣef yiwet la cagnotte de solidarité i txeddem taddart At Musa Ubrahem di tɣiwant n Meqleɛ, neɣ Ǧemɛa n Ssarij, akken teẓram, tudrin qwant dinna, Ǧemɛa n Ssarij, Lmeslub, Talat Tganna, donc Derbuz, Mass Derbuz, yewweḍ leɛfu Rebbi, u yeǧǧa-d tawacult-is, taddart tdisidi-d ad as-texdem une cagnotte, ad s-id-tejmeɛ une cagnotte ara iɛiwnen tawacult-ines. Donc tella la cagnotte-akini sur leetchi.com, anda tzemrem, wid yellan surtout di tmura n berra, ad tɛiwnem. Wid yellan dakini di Lezzayer, tzemrem ad tkontaktim, akka t-id-tettwalim dakini, la page-akini B Slaim, B Slaim, akka d-yettbin dakini, xedmut kan, xeṣrut recherche B Slaim, B Slaim, ad wen-id-bin akina, anda umbeɛd ad tkontaktim ssid akini, mass akini, B Slaim, ad tkontaktim, u tzemrem ad wen-id-yini amek ara txedmem bac ad tɛiwnem tawacult n Derbuz, ad t-irḥem Rebbi. Donc voilà, abrid iɛeddan nehder-awen-id ɣef la cagnotte Leetchi, wid izedɣen berra, ass-akini nehder-awen-id wid i Lezzayer ur zmiren ara, xaṭer ur zmireḍ ara ad tɛiwneḍ yiwen s ttawil électronique, ar Leetchi-agi, ayen. Donc tzemreḍ ad tɛiwneḍ s ttawil nniḍen, ad tkontaktiḍ s Messenger, la page-akini n B Slaim, B Slaim, anda ad tkontaktiḍ mass akini, ad wen-d-yini amek ara tzemrem ad tɛiwnem. D lɛali lemɛawna, la solidarité-akini, d ayen lɛali nezzeh. Voilà, d wikini i d isallen i d-xeyreɣ ass-akini ad ten-id-awiɣ. Tura ad nuɣal ɣer l'affaire Latour, Latour la JSK, akka tettwalim dakini, Latour la JSK, i d-ixeddem, donc Monsieur Kedjam, d l'architecte et concepteur de la route. Ur ẓriɣ ara kan mu txeddem ara diɣen un problème, imi ara tt-id-nqeddem dakini. Ur ẓriɣ ara ma tleḥḥu la vidéo-yakini n la JSK. Ad d-nsel d acu i d le projet-yakini. De toute façon, ad d-nuɣal ɣur-s, xas ur d-nsel ara i Mass Kedjam, ma ifuk la vidéo. Ad d-nsel, ad uɣaleɣ ɣer le projet, ad t-id-ndécortiquer, ad d-nini d acu yellan deg-s exactement. Donc, ad s-id-nsel, ad nwali. Bonjour, monsieur Kedjam. Bonjour. Vous vous présentez, vous présentez le projet. Bonjour à tous. Donc, nous sommes ici réunis pour faire une présentation du futur projet profit de la JSK, donc, qui est situé au niveau de Tizi Ouzou, plus exactement à l'entrée ouest de Tizi Ouzou, sur un terrain qui a une très très grande valeur historique. C'est l'ancien souk Sebt Ɛmara, qui a été exactement créé à l'époque turque, à la fin exactement du 18e siècle. Donc à l'époque, Tizi Ouzou n'existait pas, c'était un lieu de passage. À l'époque, la ville la plus importante, c'était Dellys. C'était un comptoir portuaire. Donc, avec la présence des Turcs et tout, donc il y avait la création de ce marché. C'était tous les villageois qui assemblaient, se retrouvaient là pour donc faire des échanges commerciaux beaucoup plus, puis ça devient, c'est un lieu d'échange plus commercial et social par rapport à ça. Donc ce marché a quand même duré jusqu'à pratiquement la fin des années 60, 70. C'est vrai que c'est un site qui a vraiment marqué la mémoire de la région. Donc à l'époque, c'était Souk Sett Ɛemra ou bien Sett Lxuǧa. Donc c'était turc. Voilà. Et là, le terrain actuellement, donc il est motard. Donc c'est un terrain sur le livret foncier, c'est un terrain de 3700 mètres carrés, donc il fait 3550 exactement avec le levé. Et donc là, la première donne, c'est qu'on est contraint de respecter les données urbaines existantes. Voilà. Et vu l'importance du site surtout, donc c'est un point quand même assez important, le centre de Tizi Ouzou, pratiquement, il s'est déplacé. Si on fait un petit rappel historique, donc la ville de Tizi Ouzou, à sa création, c'était le centre-ville, centre colonial. Le centre colonial, c'était la mairie, l'église, donc il est bien organisé. Et là, le centre, il a pratiquement, le centre colonial, il est resté, mais Tizi Ouzou, elle a complètement éclaté. Donc avec une urbanisation un petit peu tentaculaire. Et là, à cet endroit, il y a quand même des équipements de grande importance qui sont implantés. Donc on a la Cour de justice, la sûreté de Goulaya, l'ex-gare routière, c'est un équipement qui sera éventuellement réaffecté à une activité culturelle, je crois. On a des banques à côté. On a le projet du musée régional qui est en cours. On a le siège de la direction de l'environnement. Donc on a tous ces équipements-là qui créent un pôle et surtout, surtout, on a aussi la direction des impôts, des domaines qui sont derrière. Donc il y a une très forte densité de services à ce niveau-là. Donc nous, on vient se greffer avec ce tissu-là existant. Donc ce tissu, il nécessite obligatoirement une réglementation bien précise. Donc des contacts ont été déjà établis par la direction de la JSK avec les autorités compétentes, à savoir donc la wilaya et même l'APC, pour proposer un projet qui est viable bien sûr, mais qui va, un projet à échelle régionale, à rayonnement régional, il faut bien le préciser. Donc il a quand même son importance. Et donc après, suite à ces contacts-là, une demande a été formulée pour faire une révision du POS. Un certificat d'urbanisme a été effectivement établi avec un règlement, donc on est en R+9 exactement, donc R+8 plus attique, avec un CES et un POS qui est bien défini. Donc là, nous, suite aux différents entretiens qu'on a eus avec la direction de la JSK, on a eu déjà un entretien avec la direction de l'urbanisme de Tizi Ouzou et la direction technique de l'APC. Donc il a été convenu à ce qu'il y ait une révision de ce POS pour proposer notre projet. Et le projet là qu'on a devant nous, en fait, c'est juste une proposition non exhaustive, hein, donc qui est appelée à évoluer en fonction de la demande surtout, donc du maître d'ouvrage et de son montage, donc le montage carrément définitif du projet. Donc là, nous, actuellement, sur les 3000, exactement 550 mètres carrés de terrain, donc, qui ont été relevés, donc on a proposé une implantation à peu près de 90 %, 0,9. Les 10 %, on les a affectés carrément à l'élargissement des trottoirs. C'est vraiment très, très important pour les servitudes. Et on a surtout, surtout le grand problème dans toutes nos villes, les villes algériennes, mais aussi, c'est surtout le stationnement. Donc là, on propose un stationnement sur trois sous-sols et on verra ce que l'étude de sol nous donnera. Peut-être qu'on ira, ça sera en fonction des résultats purement techniques de cette étude de sol. Donc là, on propose un parking souterrain sur trois sous-sols qui avoisine à peu près une moyenne de 400 places de stationnement. Au rez-de-chaussée, donc on propose une activité, bon, c'est l'activité commerciale, c'est celle qui draine le plus de demandes, de l'achalandise. Donc il y aura une galerie commerciale sur deux niveaux, avec un espace, donc c'est ce qu'on a proposé, un espace commercial d'achalandise, voilà. Et au niveau du projet, donc au niveau de ce projet, il y a un hôtel qui a été proposé, ça c'est à la demande de la direction de la JSK, ainsi que des plateaux de services, de bureaux, et éventuellement des appart-hôtels. On verra leur affectation. C'est des plateaux libres, en plan libre, qui seront livrés. Voilà. Et là, je fais un petit retour en arrière pour, justement, pour expliquer un petit peu le terrain par rapport au plan masse. Donc le terrain, c'est un triangle qui fait une moyenne en longueur plus grand nombre, elle fait une moyenne de 100 mètres. Et l'autre fait une moyenne de 50 mètres, c'est la base. Donc, on a fait une occupation, comme je l'ai dit, à 90% du terrain. Bien sûr, en libérant le reste des espaces. Donc, on a un système de terrasse. Mais on n'a pas proposé un projet en bloc. C'est un projet qui est éclaté, qui met en évidence une tour. En fait, cette tour-là, elle est censée marquer l'entrée de la ville. C'est une tour sur 22 niveaux avec deux étages attiques. Et bien sûr, au niveau de cette tour hôtel, plus exactement, on a toutes les activités y afférentes à cet hôtel. On a des chambres, on a des piscines, des restaurants gastronomiques, restaurants panoramiques au dernier étage, salle de conférence. Et indépendamment, donc on aura, après, suite à l'entretien qu'on a eu avec monsieur le président de la JSK, donc même une salle, une petite salle de futsal qu'on pourra effectivement greffer à l'intérieur. On a deux piscines, une en plein air et une couverte, et différentes activités qui seront greffées au Voilà, malheureusement, teḥbes la vidéo, donc acu awen-d-iniɣ, ẓriɣ ara s'il va être relancé neɣ xaṭi, ma vraiment neṣber ciṭuḥ, balak il va être relancé, ma tt-relancer neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, non, apparemment teḥbes la vidéo. Donc voilà, c'est un projet aṭas i yellan deg-s, awen-d-iniɣ kan akka, grosso modo, d acu yellan di le projet-akini, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-s. Ad d-nawi akka, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ anat, ad d-ssaliɣ d acu yellan di le projet-akini, la tour n la JSK. Donc, llant 250 texxamin ara yilin, c'est une tour hôtel, donc un hôtel n 250 texxamin, un centre commercial n 7000 lmitrat carrés, des plateaux de bureaux de 5000 mètres carrés, des appartements hôtels de 2000 mètres carrés, une salle de conférence de 700 mètres carrés, une salle d'exposition et d'artisans de 400 mètres carrés, une salle de réception avec terrasse de 600 mètres carrés, deux piscines, deux salles de sport, deux restaurants gastronomiques, un restaurant panoramique au 23e étage et un parking sur trois sous-sols de 400 places. Voilà, grosso modo, d acu yellan di le projet-akini i d-tettheggi la JSK, ma tessaweḍ ɣur-s. Ça va prendre bien sûr des années bac ad tebnu, sachant amek i leḥḥunt tlufa ɣur-neɣ, asmi ara bdun, déjà tebdun kan, sachant il faut beaucoup d'autorisation, umbeɛd sselɛa, anda ara tesserseḍ sselɛa, aṭas n leḥwayeǧ, ça va être très difficile, mais c'est un projet ambitieux, amer ad d-yali vraiment ad transformer Tizi Ouzou, s'est transformé, c'est-à-dire c'est une tour, la première tour tameqqrant akka ara d-ibinen, icebḥen. Ça va coûter beaucoup d'argent. Dernier, il faut faire avec, da ixuṣṣ ṛṛmel, da ixuṣṣ ssiman, da ixuṣṣ wuzzal. C'est pas facile de construire des projets, ruḥeɣ ad d-iniɣ pharaonique, am wakken ara texdem JSK, c'est une tour, ɛla kulli ḥal, bennun tura les tours un peu partout, ça peut se faire rapide, ça peut se faire, mais rapidement, kukraɣ cwiya, rapidement, ça va être difficile. Mais asmi ara tebnu, ma tebna-t avec des partenaires, la JSK, aṭas n leḥwayeǧ ara d-terbeḥ, d ayen ara tt-yeǧǧen ad tfinansi l'activité-ines, u ad taf iman-is mbeɛd ar zdat, dayen ad tefru akk, ad tneɣ akkit leḥwayeǧ i tt-yettɛekkiren di le fonctionnement-ines, di leqdic-ines. La JSK ad tuɣal c'est un grand club, avec ses moyens, ad tleḥḥu akken i tlaq. Donc, nettmenni-as, neḍmeɛ, u nekkni akken yebɣu yili lḥal, neḍmeɛ ad projet-akini ad d-yali, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini. Siwlet-d ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tawim. Mazal ad d-nuɣal à la fin, balak, n l'émission, ad d-nuɣal ɣef wayakini, ad d-nuqem fell-as, ma yella nezmer ad nesɛeddi la vidéo, ma ur tḥebbes ara, yeɛni, la vidéo, ad nwali qu'est-ce que ça va donner, ad teslem akkit i le projet en entier. Tura, ad wen-iniɣ, ad fetḥeɣ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem. Ǧǧut-iyi dqiqa kan ad regliɣ les choses de telle façon tzemrem ad d-tessiwlem. Tura tzemrem ad d-tessiwlem. Asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tawim un commentaire ɣef le projet-agi n la JSK. Nniɣ-as mbeɛd, on va essayer de contacter, akka kra n wussan, ad ncontacter tikkelt nniḍen Mass Ccix Mellal, ad d-yehder ɣef le projet-agi-nni, ad d-yehder ɣef temsal nniḍen, u diɣen ula d ad nehder ɣef kra n temsal nniḍen, imḍebbren nniḍen i teɛna temsalt nniḍen. Asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara Maǧid ma yewjed, c'est le moment a Maǧid, ma ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad aɣ-d-tawiḍ lḥala dinna di Fransa, ar wanda tessaweḍ. Iceggeɛ-aɣ-id akken teẓram reportage zgelli, nesɛedda-yawen-t-id. Donc, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, le micro est ouvert. Voilà. Voilà, donc, ad nettkemmil l'affaire-nni, Maǧid, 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 raju-d kan, ayen akka yugad ad d-ibin dihna, yugad ad d-ibin, semmeḥ-iyi a Maǧid, yebluki-yi le système, bloki-yi le système. Raju-d a Maǧid, il y a un problème, voilà. Hada Maǧid. Maǧid, normalement. Allô? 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 Yettbluki le Viber, mi ara d-tessawalem s micro-yagi-nni, ça nous pose un problème. Voilà. Ẓriɣ ara yeḥbes le Viber. Yeḥbes-ini, yeḥbes le Viber. Ah, azul a Maǧid. Azul a Maǧid. Ikupi. Ayen akka tkupiḍ a Maǧid? Allô? Ikupi. Ur ttkupi ara Maǧid, il faut pas couper. Asawaḍ ɣur-k a Maǧid, ma yella ad d-tɛiwdeḍ, aql-aɣ dakini. Ẓriɣ acu ɣef akkagi i ixeddem akkagi, tineggura akini, il y a un problème n Viber, il ne s'affiche pas imi ara d-tessiwleḍ. Voilà. Aya Maǧid. Azul a Maǧid. Azul a Dda Muḥend, azul i yimsefliden, ama dagi i d-yettbin Ṭubcaṭ, ama dagi i d-ttnefsen u tcennid Ṭubcaṭ, amek tettilim, ça va? Wellah ar ça va, lḥemdullah, i kečči, amek i tettiliḍ akkit? Ça va a Dda Muḥend, aql-aɣ bxir, akken i k-nniɣ, Ḥmed Ṛebbi yecfa-k, acu ad txedmeḍ nniḍen? Ah, bien sûr, bien sûr. C'est normal. Ah oui, Dda Muḥend. Amek ass-agi tewwteḍ s tḥewwisa ɣer La Courneuve, hein? Ah, seg Dda Muḥend, ruḥ am La Courneuve, twalaḍ reportage-nni txedmeḍ dinna, Oui, oui, oui. Magnifique, bah oui, c'est après, voilà, c'est de belles images, hein, Fransa, sɛan imekwan anda ara ḥewsen yimdanen, ad merrḥen, ad uqmen, c'est vraiment formidable, hein. Sɛan a Dda Muḥend, xedmen les moyens, xedmen les moyens ama ugaden imecṭaḥen d lɛebban, xedmen les moyens meqqranen. De toute façon, il y a tous les moyens, xedmen-ten, c'est comme ça. Tamurt-agi, mačči tamurt-agi, même di l'Europe, xedmen ttawilat, Ncallah, amra yiwwas ahat nessaram i tmurt-nneɣ xeddmen ccɣel am wigad. Voilà, ad tuɣal, ncallah, ula d nekkni, ad d-yaweḍ lweqt, akkagi, ad nesɛu imekwan anda ara nettarra, ad nmerreḥ, ad merrḥen warraw-nneɣ tura, nekkni d imɣaren, nekk d amɣar. Neɣ a Dda Muḥend, mazal bɣa ad d-iniɣ, a sidi, amek i tzemreḍ ad tmerrḥeḍ, a sidi? Meḥsub, a Dda Muḥend. Ttekkaren akka, ad sɛun imekwan, imekwan ar wanda ara ttarran, ar wanda ara ttmerriḥen, c'est ça, la nature, c'est très important. La nature, c'est très important, yernu, c'est-à-dire, d imukan, yeɛni, anda, par exemple, am les jeunes, tout ça, au lieu ad ruḥen ar wanda ilaq ad ruḥen, donc ad ruḥen ar parc-nni, ad qqimen dinna, ad awin lweqt, c'est un plaisir. D'ailleurs, même dagi, le parc-agi, il y a même, bon, des années en arrière, ça fait même que les jeunes, ttawin agiṭar dinna, ttawin-d abuka, ttqeṣṣiren, normal. Absolument. Ttawin-d lweqt en étant en plein air, et c'est un plaisir, donc, Absolument. Ddwa, a Dda Muḥend, ddwa. Donc, yernu nekkini ḥemmleɣ mliḥ, ḥemmleɣ la nature, ḥemmleɣ akk ccɣel-agi kul. Oui. Voilà, donc, ncallah, yiwwas, tamurt-nneɣ ad xedmen ayagi, lɣaci daɣen aussi, ilaq, c'est bien, justement, c'est un plaisir, limite, akken taddart-nni, ma sanction, tout ça. Donc, j'aimerais bien akk taddart nniḍen ad ten-ɛanden ad ẓren, parce que c'est quelque chose de bien, c'est magnifique, c'est bien. Oui, absolument. Voilà. Amek i lḥala akked nniḍen dinna i Fransa, comment ça se passe? Lḥala, a Dda Muḥend, tama bɣiɣ, ça cache pas quel bilan, et après, ay d-nniɣ amek dagi. Donc, a Dda Muḥend, les cas qui étaient 149 668 cas confirmés. Oui. Akka di ḥla llan 67 803. Akka mazal di sbiṭar, akka tura llan 14 695, ttenqasen quand même, ça va. Donc, liḥalat n ṭṭerf llant 1361. Akka di mmuten gar d wass-agi, donc, 61, après, toujours, il y a 28 714 pour que voilà. Oui, oui. Bon. Eh ben. Donc, et depuis Hajj Nesmer, donc, tameddit-agi. Oui. Après, bon, il travaille dagi, parce que, par exemple, la maison Renault, donc, devra supprimer 4600 postes, donc, ad d-rnun justement affiche-agi. Oui. Après, daɣen, l'Espagne, a Dda Muḥend, acu wala, xedmen daɣen des robots, c'est-à-dire ad tkecmeḍ lqahwa, ad tkecmeḍ, enfin, lqahwa, a Dda Muḥend, au comptoir, ad tafeḍ robot, d netta i d-iservin, c'est vrai qu'il y a un garçon de salle et tout ça, puis daxel le comptoir, c'est des robots. Atan daɣen ad ttpréparent robot, ad qqaren, ad sexdamen, c'est-à-dire dans des hôpitaux, d robot, ça veut dire, ad désinfecter tout ça, en même temps, qqaren, ad programmer même un patient, par exemple, des hôpitaux, des hôpitaux, à se poser des questions et tout ça, donc, c'est un monde dans un D acu lfayda i yesɛa urubu ara iremplasin un agent, ara d-yesteqblen lɣaci, neɣ ad yuxem, d acu lfayda? C'est comme ça, a Dda Muḥend, yak tura, c'est-à-dire, yak ma cfiɣ, yak ma ttadden akk les souscriptions, people, yak mi d-ḥekkun les histoires, akka, 50 ans zdat, qqaren-as, kullec ara yeḍrun, d ayen i d-yewwḍen, a Dda Muḥend, tura, c'est-à-dire, ad uɣalen xeddmen, ad uɣalen ufan chômage. Acu ara xedmeɣ, donc ad xedmeɣ timacinin, voilà. Tura, les robots, par exemple, le secteur de la santé, sbiṭar. Ad d-tawiḍ les robots ad xedmen i sbiṭar. Et kan, ttawi-d kan les robots, ad ten-tdawiḍ ihi, u ad dawi, d acu ad dawi, ttdawi ara lɣaci, neɣ xaṭi? Akka, a Dda Muḥend, zeɛma ad qqaren moins de contact, ur neẓri ara, de toute façon, ça veut dire, c'est commercial après. Awa, ddunit-agi tečča lekwaɣeḍ-is a Maǧid. Voilà, d tidet a Dda Muḥend, ẓriɣ ad k-d-iniɣ, Rebbi ad ttuɣaḍ, teɛṣa, ẓriɣ, ahat d leɛǧeb, ad teṭṭseḍ kan, tameddit ṣṣbeḥ mi d-tekkiḍ, ad d-tafeḍ d leɛǧeb, kan ur tettamneḍ ara. Wallah, xerber d leɛǧeb, wallah, vraiment, ad tessexlaɛ. Anda ara d-teggri? Tessexlaɛ teswiɛt. Tessexlaɛ. Acu ara txedmeḍ a Dda Muḥend, c'est un monde, akken i k-qqaren, ccɣel lqum i k-id-iwen, ça d-iwen Rebbi rebɛa n ṣṣbeḥ, izerb lweqt, izerb mačči mliḥ mliḥ. La raḥ, donc, neẓra anda ara d-negri. Ma tkemmel akkagi, ur neẓra anda ara d-negri. Aqerru uẓar d Dda Muḥend, ça c'est vrai. Après, ad d-iṭaḥ wawal i d-iɣen, tettili mi d-tenniḍ, amek ara d-iṭaḥ, ma deg l'information sur Facebook, comme quoi village est contaminé, ɣur-sen am akken d lɛeb, nekkini je suis pas d'accord avec Muḥend. C'est bien, signalé, c'est normal. Ma deg la, le village anda llan le Covid, donc ad t-id-signalé bac lɣaci ad ẓren, au moins tɣenna taddart-nni, ad éviter, donc mačči ḥaǧa teffeɣ, parce que tigi qqaren-asent lmuɣliba, mačči ḥaǧa yesɛan lɛeb quand même. Non, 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 xaṭi, obligé, tella taddart contaminée, ad tt-id-inin taddart contaminée. C'est vrai que ur ttaddren ara des familles, c'est normal, mais ayen nniḍen, am dagi Dda Muḥend, akk, ça, le monde entier, ttaddren-d akk dagi, Fransa mačči d village, c'est pas, mais ttaddren-d akk, anda llan akk imuḍan-agi, c'est normal. Et bon, Dda Muḥend, ẓer, ussan-agi, ceɛlen-d un texto, l'assurance maladie, anda i d-sfehmen, nnan-ak c'est par rapport à lmerḍ-agi, yenna-d Covid-19-agi, qqaren, ma yedda ad nehḍer akken, donc, mi yella ṣṣrat, c'est information ɣer médecin-inek, donc, ça, ad k-icaḍ txedmeḍ un test, donc, mi yella positif, ad k-ismit l'assurance maladie, comme quoi, c'est-à-dire, donc, nutni, ma d ak-d-hospitalisé, ad k-id-contacter, sɛan des conseillers, donc, sɛan des conseillers, ad k-id-contacter par téléphone. Donc, ma trépondreḍ, ma d lqaḍa-nni trépondreḍ, sinon, ad k-ǧǧen un SMS, ad k-inin, voilà, à telle heure, nɛawed ad k-d-nsawel, bac ad k-posen des questions, bac ad sen-d-tiniḍ akked teqqimeḍ, akked sɛan les contacts et tout ça, bac daɣen ad ten-prévenir. C'est logique, Dda Muḥend. Voilà. Ah bah oui, Dda Muḥend, wagi, yeqqar-as, yeɛni, di d-yawi ad tfawel d ṣṣeḥ. Sfehmen-iyi-d, mais ça veut dire, voilà, on sfehmen-d amek i ilaq ad lḥunt temsal. C'est normal, donc, mačči ḥaǧa ad teffeɣ. Oui. Obligé ad txebber lɣaci, c'est normal. Tagi qqaren-asent lmuɣliba, Allah ɣaleb, mačči d nekkni s yiwen, donc, c'est un défi, absolument, pour ad txedmeḍ. Après, le projet de la JSK, c'est un projet très riche, justement. Mais malheureusement que ça va prendre xilla, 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 xilla iseggasen, Dda Muḥend, bac ad yesbek. Oui. La preuve, atan, am nesqat-nni, c'est qui pour s'expliquer là, donc, wagi, quand même pas le centre qui m'a xedmen. Franchement, d ayen JSK, c'est-à-dire, quand même, c'est pas riche. Non, il est, Inchallah. Même amkan anda yella, amkan anda yella, la réalisation, ça va poser beaucoup de problèmes. Donc, ça va être difficile. Amek la faisabilité, ça, parce que, ouais, ayen amkan, iger, ma nezmer ad d-nini, le terrain, iger anda ara t-bnun, nessen-it, ma d-yali dinna un projet am winna, anda ara d-awin sselɛa, anda ara sersen sselɛa, anda, ça va prendre, u diɣen nekkni ɣur-neɣ, teẓriḍ les projets, ça prend du temps bac ad d-tawiḍ akk sselɛa, ad tt-tesserseḍ, ad tebduḍ ad txeddmeḍ, ixeddamen, af-d ixeddamen diɣen, est-ce que ad d-awin les Chinois neɣ d acu, xuṣṣen ixeddamen dagi ɣur-neɣ. Mais toujours, ça reste un très bon projet. Exactement. Ma d-yali. L'essentiel, ma d-yali. Ma d-yali, il est magnifique, d lɛali-t. U diɣen, il faut penser diɣen les dépendances-nni ara yesɛu akkenni akkit, un hôtel n wacḥal les chambres, ayen akk. Est-ce que ça s'accommode pour une ville comme Tizi Ouzou? Est-ce que c'est, nekkini, ad sxedmeɣ une critique, ur ẓriɣ ara ma zemren ad ɛiwden i le projet neɣ balak ad xedmen sur combien d'années ar zdat, est-ce que ce serait pas mieux de revoir un peu la consistance-ines? Bezzaf, bezzaf meqqer i d-icebba Rebbi. Nekk ɣur-i, ha? Meqqer a Dda Muḥend, daɣen, akken i qqaren, akken i meqqer, akken i yelha. C'est-à-dire, le problème, c'est que, c'est-à-dire, les projets, c'est-à-dire, ccɣel, ttawḍen mliḥ, mliḥ. Ttɛeṭṭilen les projets. Ttɛeṭṭilen. Lukan dagi tura a Dda Muḥend, par exemple, lukan di Fransa tura, donc, win ad ṭṭfen le projet-nni, sma soumissionner et tout ça, donc, les entreprises soumissionner ar dinna. ad d-yefk un devis, acḥal ilaq ad t-yexdem, tout ça, mais aussi ilaq ad yesɛu des moyens. Axaṭer parce que dinna i d-fkan un délai, c'est un délai qu'il faut pas dépasser. Donc, ma yeddi dans 2, 3 ans, ce qui veut dire que dans 2, 3 ans, c'est le projet-nni yeslek. D'ailleurs, dagi Fransa, a Muḥend, des fois, tleḥḥuḍ akka, ad d-tɛeddiḍ deg umkan, ad tafeḍ ulac, c'est-à-dire, ad tafeḍ d amkan normal, dans 2, 3 mois, wallah lɛaḍim, a Dda Muḥend, ad s-tiniḍ ad tsemɛed ixxamen am terɣliḍ. Ad truḥeḍ amkan akken, dans 2, 3 mois, 4 mois, ad tafeḍ amkan am peut-être d rqem, mačči sagi d-tɛedda, umi nɛedda, les projets leḥḥun, ça veut dire ttavansin, iḍ d wass i xeddmen a Dda Muḥend, nekk ẓriɣ belli xeddmen iḍ d wass. Xaṭer ma yefk un délai, c'est un délai. Donc, il faut pas dépasser le délai. Non. Ça arrive, c'est vrai, yella wanda, par exemple, ad txedmeḍ le retard, ad prolonger. Meɛna mačči am dinna di tmurt, ad yefk projet, par exemple, ad tewteḍ s waḥed 10 snin neɣ 15 sna, d lekdeb. Non, xaṭi, lḥaqiqa, le privé ixeddem bien dakini, hein. Ttwaliɣ, ad wen-d-awiɣ azekka des images n la haute ville n Tizi Uzzu. Ttalin des immeubles. Kter le projet-agi n JSK lḥaqiqa. Ula ttalin des immeubles, ad ten-twaliḍ, c'est des tours. Sennig temdint, d asawen. Donc c'est faisable, mais d acu, c'est un peu isolé dinna. Daki c'est la ville, c'est l'entrée de la ville. Ça va être, ça va être difficile. Ad yewɛer, ad yewɛer, ad yewɛer, xaṭer parce que acu yewɛren a Dda Muḥend, xaṭer tura lukan, ça veut dire, lecɣal-agi amek i ten-nxeddem, donc, ma yili, par exemple, le terrain-nni akken ad tebnuḍ, donc, ad s-txedmeḍ tout d'abord, ad s-txedmeḍ ukan ilaqen dinna kullec, bac sselɛa ad tekcem, ad tekcem, y a pas de problème. Mais le problème di tmurt-a, c'est que icawaren kul, kul, surtout d apaperasni. Lekwaɣeḍ-nni akk, ad txedmeḍ widak, lkaɣeḍ kan i simple, ad waḥed uẓar, kan i kada u kada bac ad t-id-xedmen. Donc, d acu-nni akk i d-ttxelliqen le retard, en plus daɣen, ayen umi qqaren le matériel de construction daɣen, ccɣel, yella s lqewwa, donc, yezmer période ad tesɛuḍ, par exemple, la ciment, après, la période daɣen ulac. Par exemple, uzal et tout ça. Donc, les moyens ulac. Lukan les moyens, ça veut dire les projets de normal, hein. Donc, parce que, par exemple, il y a la paperasse et tout ça, quoi, le projet-nni-inek, et dinna, Dda Muḥend, obligé, le projet ad avancer. Mais le problème, c'est que, ɣur-neɣ, donc, lecɣal-agi i yewɛren, lecɣal-agi la paperasse et tout ça. Oui, ça va être difficile. Exactement, mais ça va être difficile, mais daɣen a Dda Muḥend, asmi ara yeslek, ay d-nniɣ, izad merra. Ah, wa Dda Muḥend, ẓriɣ, ad islek winna, ad rnu ad islek lestad-nni ajdid, ay d-nniɣ, ẓriɣ ad tuɣal, franchement, c'est d ṣṣeḥ. Mliḥ, mliḥ. Ah, oui, a Dda Muḥend, inchallah, l'équipe-agi actuellement, donc, c'est une très bonne équipe. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa mliḥ, nessefhem-d belli ttruḥun les joueurs, donc, c'est bien, la stabilité telha, ad iqabel l'entraîneur-agi, tout ça, donc, oui. Da préparer qabel, da préparer qabel, c'est vrai qu'il y a quand même huit matchs à jouer, tout est possible, parce que les huit matchs-agi, xaṭer tura, même si le championnat ad yuɣal, donc, ad lɛeben à huis clos, ça c'est sûr. Oui. Donc, à huis clos, JSK a Dda Muḥend, tura tlɛeb à huis clos, donc, wagi, dagi, il y a pas de souci là-dessus. Donc, après, les équipes, les supporters, comme CAB, et tout ça, donc, mais il y a peut-être à huis clos, ccɣel ad tḥas ṭarḥa, yernu ccɣel i d-yelɛaben ara. Donc, il y a tout est possible. Hein, le titre, c'est encore jouable, hein, à huit matchs, franchement, c'est encore jouable. Après, à savoir, mais alors, on a le championnat, c'est tout, hein. Absolument. Donc, après, derrière cette équipe, après, derrière Mdal, et puis voilà, donc, absolument. Ad tt-idum Rebbi akkagi, uqabel, inchallah, ad iɛeddi akk lmerḍ-agi akk d-yeǧǧa Rebbi, tout ça, donc, ad yuɣal kullec normal, ad uɣalen kecmen les supporters, et tout ça, donc, voilà, ad teffeɣ une grande équipe a Dda Muḥend, voilà. C'est bien. D ayen yessefraḥen, voilà. Absolument. Akkagi a Dda Muḥend. Eh ben, tanemmirt-ik a Maǧid, merci. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, ça fait plaisir. Est-ce que daɣen ad txedmeḍ un reportage d'abord? Inchallah, inchallah. Atan diffuser kan une partie les vidéos-nni i d-ceyyɛeɣ. Mazal une autre partie ad tt-xedmeɣ mbeɛd. Parce que ɣezzifit, donc, d lɛali-tent akk les images-nni, Ur bɣiɣ ara ad tent-gaciɣ, ad tent-xedmeɣ dans un long reportage n waḥed 15 minutes neɣ ayen. Nniɣ-as ad tent-bḍuɣ en deux parties de, akka, de 8 minutes chacune. Normalement, akken i axir. Voilà. Akken, ilha, bien. Voilà. Bien. Akked la photo-nni ceyɛeɣ-ak-tt-in, tzemreḍ ad s-taɣeḍ les couleurs d akken yecbeḥ, ma la photo-nni ceyɛeɣ. D'accord. D'accord, ad kkseɣ une autre photo, ceyɛeɣ-d une photo, ad tt-id-nexdem. D'accord. Voilà, ceyɛeɣ-ak-tt-in si yiwet, donc, merci. Hada-ya, xedmeɣ le travail, je l'ai fait, ça y est. Tanemmirt-ik a Maǧid. Tanemmirt. Bla mzeyya a Muḥend, takeṣṣa i keččini, ad nǧem kra nniḍen, ar tufat, ncallah. Ncallah. Fi laman. Tanemmirt. Ɛla xir. Slama. Slama i Maǧid, donc, Maǧid i d-yettekkin yid-neɣ di leqdic-akini, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. C'est un membre actif de l'émission, tanemmirt-is, yettawi-d, yettceggiɛ-aɣ-d des vidéos di Fransa, des images n Fransa, anda nettdikuvri-d Fransa, anda imdanen, bah oui, ad tḥemmleḍ Fransa mi ara twaliḍ, ad tḥemmleḍ Paris, obligé, mi ara twaliḍ ttṣawra kan tidak-nni, tecbeḥ Paris, sɛan imekwan anda ara ruḥen, ad merrḥen, yernu ma ur ttxelliṣen ara, anda kul yiwen yettrespekti wayeḍ, eh ben, c'est ça, mer d lebɣi, ncallah ula d nekkni ad naweḍ ar wayenni, ayen, c'est possible, hein. Nezmer, ma yebɣa Rebbi, ad nessiweḍ ɣer wayenni. Voilà, tagi, awen-id kra les proverbes akka, llan deg zik, llan, voilà, Naṣer i d-ikecmen yid-neɣ. Rjit kan, azul a Naṣer, azul a Naṣer. Lɛeslama-k a Naṣer. Yesselmek a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen, imdukal-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, azul fell-awen. Ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid n lehna, ad ig Rebbi ad d-yuɣal s ṣṣeḥḥa u lehna i d-yettaf kul aseggas, ncallah, akk i lmumnin, ncallah. Ncallah, Naṣer. Ur d-teffiɣ ara la vidéo-inek. Ceggɛeɣ-ak-tt-in, meɛna tura ad ak-tt-in-fkeɣ. Voilà. Aywa, c'est mieux akkagi. Teffeɣ-d la vidéo, acḥal ur k-nwala ara. Ncedha-k. Alors, c'est l'occasion. ما عندك وين تهرب. Voilà. راني هنا، كما يقولوا، راني هنا، Dda Muḥ. Kul ass selleɣ-awen, ɛla kulli ḥal, malgré i d-keččmeɣ ara, mi welleh ar selleɣ-awen, selleɣ-as i Maǧid, ttwaliɣ les vidéos-nwen. Ça fait plaisir, nwala gma-tneɣ Takfarinas, iceggeɛ-d la vidéo-nni-ines, akk kan ttsellim fell-as, Azwaw, Samir atan iɣab later-is, iɣab, yewwi-d Rebbi waqil txuṣṣ-it ciṭuḥ la connexion, neɣ yemken yewwi-d Rebbi iruḥ ɣer ṣṣeḥra, parce que netta, ma akken i d-yenna, yenna-d chaque, mi ara d-yaweḍ mois de mai, ixeddem 4, 5 mois dinna i ṣṣeḥra, wagi ccɣel-is. Ad s-nini ma d ṣṣeḥḥa u lehna, ncallah ad yili bxir wa ɛla xir, ad s-nini ad nettsellim fell-as, et puis voilà, Dda Muḥ. Ah ben, amek i tettilim akk dinna Luxembourg, ça va? Wellah a Dda Muḥ, nekkni kullec yuɣal, kul ḥaǧa ula lplaṣt-is, kima iqulu belɛerbiya, ma akken neqqar, kul ḥaǧa tuɣal ar umkan-is, kul ḥaǧa tuɣal ar umkan-is, yeɛni dagi, yeɛni gérer la situation, nekkni dagi a Dda Muḥ, ttaken-aɣ-id les masques, ass-agi nekk ruḥeɣ wwiɣ-d 100 masques a Dda Muḥ, yiwen au nom de madame et nom de monsieur, fkan-aɣ-id 50 50, des paquets, nekkni dagi a Dda Muḥ, c'est des paquets i d-ttaken. Ruḥeɣ ass-agi kan, ceggɛen-aɣ-id la semaine dernière deux bons au nom de monsieur et madame, yeɛni madame fkan-as-id 50, nekkini 50, ce qui fait truḥ ass-agi tmeṭṭut-iw, truḥ tewwi-ten-id, tewwi-d une centaine, 100, 100, fkan-as-id 100 tkemmamin, les masques. Igerdan a Dda Muḥ uɣalen lakul, lameɛna wellah yeɛni cwiya kan, parce que nekkni niqal setten dinna i lakul, alors tura ula ḥedd učči nekkni sen-yettaken, nutni ttaken-asen-id ɛla kulli ḥal učči, mais mačči d učči a Dda Muḥ. C'est des petites boîtes akkenni, tesɛiḍ ameṛṣu n weɣrum, akk d afermaj, akk d les tomates cerises a Dda Muḥ. Yeɛni mačči am zik, ttaken-asen-id un repas, yeɛni, complet. Tura, le coronavirus-agi, yeɛni, akken kullec, ttaken-asen-id kullec en cacheté a Dda Muḥ. Yeɛni, ula ḥedd anwa ara yettucin učči-nni. La crèche, bɣin ara ten-ṭṭfen. Nnan-aɣ-id, nettaṭṭaf ara igerdan i yettruḥun ar lakul. Ɛla kulli ḥal, ma mi lakul nekkni tura, i nezmer ad nessekcem am akken zik, ad tserseḍ s wadda, ikessar, i tewwurt, nutni, ccix-nsen ad yasen, ad ten-yawin s yiwen sin, diɣen tameddit, ma nruḥ ad ten-id-nrécupéri a Dda Muḥ, akken kan ad naweḍ ar lakul, ad sen-nsiwel i tilifun, ad ten-id-ṣubben almi d abrid ukerrus, ad ten-id-awin, ila kul yiwen ad yawi arraw-is a Dda Muḥ. Akken i tura, yeɛni, tura, ɛla kulli ḥal, wellah, yeɛni, mi ara twaliḍ, lukan ad qqimen ay axir, parce que ula d nekkni aql-aɣ nedderwec netta lxedma-nneɣ, ur neṭṭif mliḥ lxedma-nneɣ, ur uɣalen igerdan ar lakul am akken iwulem. Alors tura, il faut s'adapter avec la situation-agi. Ur d-yeqqim ara xir, la qqimen-as-id un mois et demi n lakul, on va s'adapter s teswiɛt-agi i d-yefka Sidi Ṛebbi. Ma d nekkni dagi, nekk ɛla kulli ḥal, les frontières allemandes a Dda Muḥ llint, nekkini zdiḍelli ruḥeɣ, niqal akka d-xedmeɣ vidéo dinna i Lalman, netta d Lalman, llin, parce que nekkini la majorité du temps, wigi i izedɣen dagi, nekkini ttruḥuɣ ɣer Lalman, qeṭṭuɣ-d a Dda Muḥ, dinna qeṭṭuɣ kullec, yeɛni, qeṭṭuɣ-d akkagi, xeddmeɣ-d, xeddmeɣ akken qqaren nekkni le plein, ttčareɣ-d kullec, yeɛni ur ttaǧǧaɣ shampoing, ur ttaǧǧaɣ ṣṣabun, les dentifrices, ur ttaǧǧaɣ liquide vaisselle, ur ttaǧǧaɣ, kullec, kullec a Dda Muḥ. Même učči, yeɛni même lqeḍyan, les courses-agi, yeɛni les conserves, yeɛni, dinna ttaɣeɣ, parce que c'est moins cher a Dda Muḥ par rapport ici à Luxembourg. Yeɛni ttruḥuɣ xeddmeɣ-d akka, ččareɣ, ṭṭfeɣ une très belle somme. Yeɛni ruḥeɣ ad ččareɣ takeṛṛust, ur ttaǧǧaɣ, akken qqaren nekkni, gerwec qellal. Akka i qqaren di tmurt, gerwec, alors, iskif akken i ula deg ad ruḥeɣ ad ččareɣ le plein dinna, gerwec qellal. Llin les frontières, acu a Dda Muḥ, s tkemmamin, s tkemmamin, les gants, les gants obligatoires, wakken ad teṭṭfeḍ acaryu-nni, nekkni. Ah oui, oui, oui. Ma tkecmeḍ a Dda Muḥ, nekkni dagi, les magasins llint, llint, meɛna chaque magasin ad tkecmeḍ, ma ur tesɛiḍ ara, ɛla kulli ḥal, ula ḥedd ur yesɛi ara tikemmamin, parce que dagi, nekk a Dda Muḥ, l'amende 149 euros. 149 euros. Alors, c'est pour ça, yeɛni, ddula à 149 euros, a Dda Muḥ, l'équivalent, yeɛni, 30 000 dinars algériens, yeɛni, ma tḥesbeḍ akkenni. Alors, iskif dagi, nekk, lɣaci, c'est pour ça, ddula tettak-aɣ-d tikemmamin-nni, yeɛni, wakken ur tettafeḍ ara ssebba belli ur tufiḍ ara ufermasyan neɣ lḥaǧa. Yeɛni, ula ḥedd ssebba, yeɛni, ssebba-inek i tleḥḥu ara. Alors, c'est pour ça i ttceggiɛen a Dda Muḥ, même di tamurt-agi, nekk, yeɛni, Allah ibarek, yeɛni, ils sont bien structurés a Dda Muḥ. Lqanun ileḥḥu ɣef lǧamiɛ, et cetera. Yeɛni, leɛben ara deg wannect-agi, nekk. Neɣ les magasins, yeɛni, lqecc, llebsa, akk llint. D acu, à condition, uqbel ad tkecmeḍ a Dda Muḥ, llan des endroits, am des centres commerciaux-agi, nekk, xedmen akkagi, nekk, zeɛma des petits robinets à la rentrée a Dda Muḥ, ad tessirdeḍ ifassen-ik, neɣ ad txedmeḍ le gel-nni, takmamt-nni-inek, mi ara keččmen lɣaci, i keččmen ara ad ffɣen xemsa, ad kecmen xemsa, i xeddmen ara ddḥis-nni, mi ara walin belli yeqwa ciṭuḥ n ddḥis daxel ad t-ḥebsen, sɛan un agent ɣef tewwurt, yessekcam ara lɣaci, diɣen mi ara yekcem, obligatoire ad tɛeddiḍ ad tessirdeḍ ifassen-ik, yeɛni dagi akken dagi tḥekmen mliḥ i winat-agi, deg wannect-agi, a Dda Muḥ. Ula d imdanen xeddmen lxedma-nsen. Imdanen xeddmen lxedma-nsen. A Dda Muḥ, dagi leɛben ara a Dda Muḥ, yerna dagi nek a Dda Muḥ, mi ara tleḥḥuḍ deg trottoir kan, mi ara tleḥḥuḍ trottoir a Dda Muḥ, ad tafeḍ yiwen ileḥḥu-d akka gar ɣur-k, weḥd-s, weḥd-s, win d-ileḥḥun, neɣ keččini, weḥd-k, weḥd-k, yiwen deg-wen ad yerwel. Neɣ ad tgezmeḍ abrid ar uṭruṭwar nniḍen, neɣ netta ad yegzem abrid ar uṭruṭwar nniḍen. Yeɛni, mačči d lɛib, yeɛni, normal, a Dda Muḥ, mačči d lɛib, neɣ protection. Exactement, yeɛni ad tafeḍ lɣaci s tekmamin, ula ḥedd anwa i ixeddmen ara takmamt-is, igerdan s tekmamin, igerdan fkan-asen-id a Dda Muḥ tikmamin, amacki c'est un écharpe, ad t-yessekcem amacki d abuni a Dda Muḥ, daxel uqerruy-is. Ad t-yessekcem, ad iṭṭef anzaren-is akka-gin-ak, ad iḍewwer akka-gin-ak akk ɣef inzaren-is, aqemmuc-is, angurḍ-is, ad iṣubb akka, amacki la cagoule a Dda Muḥ, amacki une cagoule. Igerdan imecṭuḥen, axaṭer ẓran belli tikmamin-agi n lastik ad leɛben yis-sen, ad ttcagen, et cetera. Fkan-asen-id amacki leqmac, d takmamt, c'est une cagoule, ad tt-yessekcem deg uqerruy-is, akka-gin-ak, ad iddel anzaren-is, ṣubbeḍ akk s arami d angurḍ-is. Yeɛni, lḥeqq dagi-nak, ttawil-agi-nak, yeɛni, y a rien à dire a Dda Muḥ, kuni, ma medden a Dda Muḥ, dagi-nak, sellen, ttaɣen awal, a Dda Muḥ. Absolument. Ttaɣen awal. Daymi, bnadem i yettaɣen awal, i yettugaden, akka, ad tafeḍ tamurt-nni ad yenqes waṭṭan-nni. Ad tjiri la situation. Nekkni ara nettwali a Dda Muḥ i tmurt-nneɣ amek i d-yernu, timura nniḍen akk ara yettenqas, nekkni tamurt-nneɣ ara ttalin akk ad Rebbi. Ṣafi waḥed 3 semaines, 2 à 3 semaines, niqal nesɛa ara 190, 195-agi. Ṣafi 2, 3 semaines akk ad Rebbi ara ttalin. Ayɣer? Parce que lɣaci bɣan, gguman ad fehmen a Dda Muḥ belli il faut ad txedmeḍ takmamt, il faut ad tbeɛdeḍ ɣef lɣaci. Nutni, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, amacki lmaḥibat-agi, ur nefhim ara. Ara nettwali timura n ddunit merra ara yettenqas, nekkni ar ɣur-neɣ ara ttalin. C'est bizarre ad iɛent a Dda Muḥ. Il faut que ccɛeb-agi, il faut ad yefhem belli mačči ḥaǧa, akken qqaren nekkni, mačči ḥaǧa تاع اللعب. هذه حاجة تاع الصحة تاع والديك وتاع داركم وتاعك نتايا. بركاونا، بركاونا. Il faut، لازم نولوا للطريق يا عباد الله، لازم نولوا للطريق. لازم، il faut que nuɣal ɣer ubrid a Dda Muḥ, il faut, il faut, parce que ṭṭbayeɛ-agi akken nxeddem, wa, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ a Dda Muḥ, llan msakit ya ḥlil. Tura kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is. Llan widak msakit, am widak i ixeddmen la journée, akk ad Rebbi ttwaɣen diɣen, ttwaɣen, ad nehder diɣen, d acu yeddan a Dda Muḥ. Ttwaɣen wid i ixeddmen la journée, les taxieurs-agi msakit, wid i ixeddmen les transports, wid i ixeddmen les manœuvres, ttwaɣen msakit. Ad yili Rebbi yid-sen. Ad yili Rebbi yid-sen, il faut que ddewla, il faut qu'ad twali ar ɣur-sen. Il faut qu'ad twali ar ɣur-sen. Mi diɣen ccɛeb-agi, anɛam? C'est un vrai problème. Acḥal ay ur xeddmen ara aɣrum-nsen, la wid ixeddmen, ad yexdem ṣṣbeḥ ar tameddit, tiswiɛin ad ten-iḍegger i les réparations n le fourgon-ines, winnat, amek ara xedmen? S wacu i s ara ɛicen? Bon, ṭṭlaba, ṭṭlaba, jusqu'à quand? Yezmer ad d-yerḍel, ad isɛeddi s ṭṭlaba pour quelques semaines, mais pas pour plusieurs mois. C'est difficile. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d acu k-id-nni, il faut que ddula-agi, il faut que mi ara tferreq acu ferrqen, il faut que tferreqhum belɛedl a Dda Muḥ. Yerna il faut que ad tessufeɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, ad tefk i lɣaci-agi i ixeddmen ara, parce que amek yiwen, ddula, ad s-tini, qqim deg uxxam-ik, aql-ak tettwaxellṣeḍ, ma d wayeḍ i ixeddmen le privé, qqim deg uxxam-ik, ameɛna ur tettwaxellṣeḍ ara. C'est pas logique diɣen, twagini. Yeɛni kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is tura. Tura ddula ara txeddem ayen i tezmer. Mais quand même, il faut que llant leḥwayeǧ, il faut qu'ad ten-id-nehder. Ma d wigi, il faut qu'ad sen-tefk, ad sen-tefk. Ma diɣen lɣaci-nni i yettɣiman, il faut pas qu'ad qqimen, wa ad yenṭeḍ ar waya, il faut pas ad qqimen a Dda Muḥ, ad nehder ayen i yellan diɣen. Ma il faut que ccɛeb-agi, il faut qu'ad yaki. Il faut qu'ad yaki akk ad Rebbi. Nniɣ-ak-id, il faut qu'ad Dda Muḥ, tous les jours, il faut qu'ad nehder, mi ara d-nessawal akkagi, il faut que toujours ad nexdem un sujet, i wakken ad nweɛɛi lɣaci, ad nweɛɛi lɣaci. Mačči kan, mačči kan a Dda Muḥ, A Naṣer, d acu, pour les sujets. Ceyyeɛ-iyi-d un sujet i Viber, ceyyeɛ-iyi-d, ini-d, on voudrait bien traiter de ce sujet. Ce soir, nekk ad t-id-annonsiɣ, umbeɛd ad nehder fell-as. Ẓriɣ a Dda Muḥ, aṭas ur d-keččmeɣ ara s lɣawen-nni, ɛla kulli ḥal, tabaɛeɣ-ken, tabaɛeɣ akk aytmaten-nneɣ, gma-tneɣ Maǧid tous les jours, yeɛni yettawi-aɣ-id, yettekkes-aɣ ɣef wul-nneɣ, et surtout avec les dernières vidéos i d-ixeddem akkenni, les derniers temps, wetma-tneɣ Myriam, ad nsellem fell-as, wetma-tneɣ, ad s-nini tanemmirt-im, di kecmen yid-k diɣen deg lɛid-nni. Mais a Dda Muḥ, il faut kan nexdem diɣen toujours, nekkini, wagi c'est mon avis personnel, ɛla kulli ḥal, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Il faut tous les jours, même keččini, ad txedmeḍ, sliɣ-as même i Crif Mellal, acu d-yenna, ayen i d-teqqareḍ keččini, kullec. Mais a Dda Muḥ, il faut kan nexdem tous les jours, yeɛni, à chaque fois, ad nexdem un sujet, yeɛni, i wakken ad nestenfeɛ nekkni, ad nestenfeɛ waytmaten-nneɣ, tiyesmatin-nneɣ, i wakken diɣen ad nestenfeɛ akk lɣaci diɣen. Win ur yessinen ara lḥaǧa, ma ssineɣ ara nekkini lḥaǧa, ad tt-ḥefḍeɣ, ma ur yessin ara wabɛaḍ nniḍen lḥaǧa, ad tt-yeḥfeḍ, diɣen ad nxeddem diɣen ciṭuḥ lmewḍiɛ, i wakken, yeɛni, cwiya n tewɛiya i lɣaci. Un exemple, ad twaliḍ a Dda Muḥ ayen i nehder, ayen i nehder, ayen i nehder, mi ara twaliḍ ziɣen nekkni cceɛb, nekkni, ula d nekkini ddiɣ yid-sen. Yeɛni, ur d-qqareɣ ara kan dinna Lezzayer, parce que nekkini n dinna, nekkini n dinna. Yeɛni, ce qui fait, il faut ad nqeɛɛed ṭṭbayeɛ-nneɣ a Dda Muḥ, il faut ṭṭbayeɛ-agi-nneɣ, il faut kan ad ten-nekkes, il faut kan nefhem, parce que nekkini ma kkreɣ yir ṭṭbayeɛ, arraw-iw, bien sûr, ad kkren. Il faut que nekkni, ma nqeɛɛed nekkni iman-nneɣ, arraw-nneɣ ad kkren qeɛden a Dda Muḥ. Ad kkren weḥd-sen, ad kkren weḥd-sen qeɛden. Par ma d nekkini qɛideɣ ara, ad d-yekker mmi. Kif kif a Dda Muḥ, ad d-ini keččini tɛewjeḍ, amek nekkini tebɣiḍ ad ffɣeɣ, nekkini uqmeɣ. Ih, alors, ce qui fait, ur tezmireḍ ara même pas tǧawbeḍ a Dda Muḥ, ur tezmireḍ ara. Ih, un exemple, ma d nekkini, un exemple, ḥaca min yesma, ma d la ttcummuɣ, azekka ad yekker mmi ad yettcummu. Ad s-iniɣ, ḥbes ccemma, ad d-iniɣ kkes-itt. Alors, c'est un exemple kan, c'est un exemple. Ur nettruḥ ara leḥwayeǧ nniḍen, mais d annect-agi i d-qqareɣ. Nekkini a Dda Muḥ, ḥaca min yesma, ttkeyyifeɣ ddexxan. Mi wellah ttkeyyifeɣ s tuffra ɣef warraw-iw, yeɛni, ttkeyyifeɣ ara deg uxxam. Wellah ma ttkeyyifeɣ deg uxxam a Dda Muḥ. Wellah ma ttkeyyifeɣ. Wellah lɛaḍim, rriḥa n ddexxan deg uxxam, ad keyyfeɣ, ad ṣubbeɣ ɣer uzniq, akessar, ad keyyfeɣ, ad d-uɣaleɣ. Acu, nekkini awi-d ukan, ya, awi-d ukan ad s-ṭixreɣ. Mi acu, ḥemmleɣ ara ad keyyfeɣ zdat n warraw-iw. Ḥemmleɣ ara ad keyyfeɣ zdat n warraw-iw, i wakken nutni mačči, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči ad sen-teqqim uqerruy-nsen, neɣ mi ara yimɣur, voilà, kullec ad ttemɛanaden, déjà, la santé-nsen ifuḥ, ad tkeyyfeḍ daxel n uxxam, les rideaux ad ttraḥen, a Dda Muḥ, lqecc-ik ad yettraḥ, ameṭreḥ-ik, canapé, neɣ le fauteuil-ik, akk ad ttraḥen, alors vaut mieux, win ad ttkeyyifen, yettcum ara, ameɛna win ad ttkeyyifen ara, akken kan ad yekcem ar uxxam-ik, ad yekcem rriḥa-nni n ddexxan. Keččini balak tettriḥiḍ ara. D annect-agi, il faut kan sigi ad nexdem a Dda Muḥ, il faut kan nehder toujours, ad nettaf sujet, ad nettaf sujet ɣef wacu ara d-nehder, ad nehder, ma akken i d-nehder a Dda Muḥ, ay yewweḍ Rebbi ɣef waman-nni, medden, asmi d-asen waman, ad ileqqer atiyu, ad ileqqer atiyu daxel n lbir. Il faut ad nettaf, ya lukan ad tafeḍ un sujet, akka a Dda Muḥ, neɣ ɣef lɣaci-nni i yettruḥun ar ixxamen-nsen, ttarran-ten-id a Dda Muḥ. Ma il faut que wagi ad d-iɣen d lbaṭel n Sidi Rebbi a Dda Muḥ, d lbaṭel. Win ad sɛan amek tura nekkini zedɣeɣ ɣer la ville, ad ruḥeɣ ar taddart, ar uxxam-iw, i tesɛiḍ ay d-tiniḍ ad keččem berra, i kunwi tettruḥum d lbilaǧ tqeṭṭum, non, mais ula keččini yeqqim kan deg uxxam-ik. Teffeɣ ara lbilaǧ, ula keččini il faut que ad teqqimeḍ deg uxxam-ik, ihi. Ihi tura yeɛni kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is a Dda Muḥ. Amek keččini ad truḥeḍ ɣer lbilaǧ, ad teqḍuḍ, ad d-truḥeḍ, ad tkecmeḍ ɣer taddart, mi win ad zedɣen lbilaǧ i la ville, ad iruḥ ar taddart, ar uxxam-is, ad s-tiniḍ keččini tkeččmeḍ ara. Non, wagi akk i... Ih, tura twalaḍ a Dda Muḥ. Parce que dagi nek deux poids deux mesures a Dda Muḥ, dagi nek ara twaliɣ deux poids deux mesures. Mačči akka nek, ihi ma tebɣiḍ ad txedmeḍ un vrai confinement, ur tetteffɣeḍ ara ula keččini ar lbilaǧ, ur tettruḥuḍ ara, ur tettruḥuḍ ara, il faut pas ad truḥeḍ, ula d keččini tzemreḍ ad d-tawiḍ virus-nni i taddart. Akka nek i ttwaliɣ diɣen. Ih, ma tella tura bnadem, Ma d bnadem yezdeɣ i Tizi Uzzu, yebɣa ad iruḥ ar taddart-is, yesɛa axxam dinna, neɣ ad iwali lwacul-is, neɣ akka, ad s-tiniḍ keččini ur d-tkeččmeḍ ara, tagi ur tt-iqebbel ara leɛqel a Dda Muḥ, inehder ara Sidi Rebbi-nneɣ, ur tt-iqebbel ara leɛqel, xaṭi. Tura ma tella ula d keččini, ur tetteffɣeḍ ara deg uxxam-ik, ad teqqimeḍ kan i taddart, ya xuya d lḥeqq-ik ihi, ula d nekkini ur keččmeɣ ara. Mais ma yella keččini ad teffɣeḍ, ad truḥeḍ ar lbilaj, ad truḥeḍ ar Iɛeẓẓugen, ad truḥeḍ ar Uɣrib, neɣ ad truḥeḍ ar Usṭun, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ serdin, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ akka, kada, ad truḥeḍ akka, après keččini ad tkecmeḍ ɣer taddart, nekkini aql-i d taddart-nwen ur d-keččmeɣ ara, wagi c'est pas normal, c'est pas normal. Niqal bɣiɣ ad d-intervenir asmi d-thedreḍ ɣef sujet-agi, alors est-ce que keččini dɣa tout de suite dɣa, waqil ula ḥedd anwa d-isawlen dɣa teǧǧiḍ akken la ligne, nra ad tqaw ɛla xir. Allah ɣaleb. Tura ha-t-an, ha-t-an, ifuk a Dda Muḥ, nniɣ-ak-id. Awa, wen-iniɣ, ncallah, ncallah, ad ikkes Rebbi fell-aneɣ ccedda-agi, a Dda Muḥ. Ad tt-ikkes akk ɣef ddunit merra, mačči ḥaca ɣef lmumnin. Yeɛni, akken, aɛdaw-ik ur ttmenni ara aṭṭan, lukan i uɛdaw-ik ur ttmenniḍ ara. Alors, nekkini ad iniɣ kan ad ig Rebbi ad ikkes akk ccedda-agi akka ɣef ddunit merra, ɣef tmura i d-yefka Sidi Rebbi, akk i lqaɛa-agi n Sidi Rebbi. Ad ak-yehdu Rebbi diɣen. Ad wen-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid n lehna. Ad sellmeɣ akk ɣef imeddukal-nneɣ i d-ssawalen. Ad sellmeɣ akk ɣef iḥbiben-nneɣ diɣen. Mačči tura kul yiwen s yisem-is akk, akk leḥbab-nneɣ akk, i la Turquie, Ibrahim, Rumi, Racid Houari, Majid, Takfarinas, Naṣer, Fouad, llan Qasi, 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 akk leḥbab-nneɣ, weltma-tneɣ Meryem, Meḥmud, Meḥmud, voilà, ça fait longtemps ur s-nesli ara Meḥmud, ẓriɣ belli atan ikwansi i Bgayet. Ikwansi deg Uqbu. Anɛam? Ikwansi deg Uqbu. Voilà, ẓriɣ belli atan ikwansi i Bgayet, ad s-nini, ncallah, ncallah, tu vas bien, voilà. Ad ttsellim akk ɣef iḥbab-nneɣ i Marikan, i anda llan, rebɛa, tiɣemmar n ddunit. Quatre coins, voilà, quatre coins du monde. Tiɣemmar n ddunit, akka i qqaren. Voilà, tiɣemmar. Ah, ma ɣaleb a Dda Muḥ, ččiɣ l'Algérois-agi, a Dda Muḥ. Aql-aɣ nsiyi ad neḥfeḍ taqbaylit, ayen i nezmer yid-wen. Bien sûr. Ɛla kulli ḥal, aql-aɣ neḥfeḍ, aql-aɣ nsiyi neḥfeḍ ayen i yeṭṭef uqerruy. Ayen i yeṭṭef uqerruy, ça fait plaisir, ya xuya. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup. Bqa ɛla xir a Naṣer. Naṣer di Luxembourg i d-yekkan yid-neɣ, yewwi-d awal. Ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen, acḥal ay kent nsel ara Naṣer. C'est avec plaisir qu'on le retrouve, akkagi, yeqqim-d yid-neɣ. En attendant, balak abɛaḍ, en attendant ad d-issiwel wabɛaḍ nniḍen, balak yella wid ara d-issiwlen, akka ciṭuḥ, heggaɣ-awen-id un autre proverbe, un autre proverbe, neɣ lemtel ajdid, lemtel heggaɣ-awen-id yiwen, sin lemtul i wen-id-heggaɣ. Yiwen qqaren-as, win fi tɛedda abrid, ur yelli wara. Ma tɛeddi fell-ak lkac ḥaǧa akkagi, tettwakellxeḍ, neɣ teččiḍ tiyita, neɣ teɣliḍ, neɣ win fi tɛedda abrid, tɛeddi fell-as tiyita, taluft, neɣ ur yelli wara. Faut pas akka ad tqellqeḍ. Win fi tɛedda snat, ur s-d-igri wara. Win fi tɛedda snat, ça veut dire am tɛedda fell-ak, u mazal tɛeddi fell-ak une deuxième fois, ur s-d-igri ara. Akka qqaren Leqbayel-nneɣ, le proverbe yeqqimen akkagi deg zik. Yella un autre proverbe, yella s tefransist, nesɛa-t s teqbaylit, d win yeqqaren, win yebɣan tafwaṭ, ad yezlu taɣaṭ. Mbeɛd ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ n wakini. Win yebɣan tafwaṭ, c'est-à-dire le foie, ayen akkit, bac ad yečč le foie, surtout lmal ameẓyan, c'est très cher, c'est net, ur zellun ara aṭas, surtout ɣur-neɣ d abeqri i zellun aṭas, donc qqaren-ak win yebɣan tafwaṭ ad yezlu taɣaṭ. Ça veut dire, on fait pas, qqaren, on ne fait pas d'omelette sans casser des œufs. Lmeɛna-s, dakini win yebɣan tafwaṭ ad yezlu taɣaṭ, ça veut dire, win yebɣan kra ilaq ad yexdem lmeǧhud-is bac ad yessiweḍ ɣur-s, mačči kan ad yečč tafwaṭ kan akka, ad iruḥ ad tt-yečč ɣef uɛrur n wabɛaḍ. D wigi d lemtel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, ad t-id-twalim dakini, win yebɣan tafwaṭ ad yezlu taɣaṭ. Voilà. Markiwet-tt, c'est un proverbe d lɛali. Ma d wakini, proverbe-akini, win fi tɛedda abrid ur yelli wara, win fi ɛeddant snat ur s-d-igri ara, neɣ ur s-d-igri wara. Qqaren ur s-d-igri ara, neɣ ur s-d-igri wara. Voilà. D wikini i d lemtel, lemtul i wen-id-heggaɣ ass-agi. Mazal ad d-nuɣal ɣer lemtul nniḍen deg ussan i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel, c'est le moment. Yella yiwen dihna, quelques mots de kabyle, mais j'ai toujours apprécié sa musique, sa constance de jeu. Ok, iceggeɛ-d un message i Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Yebɣa un hommage i Yidir, yebɣa ad as-t-yini, yenna-ak xas ur ḥemmleɣ ara, xas ur ssineɣ ara taqbaylit, yenna-ak yettabaɛ ccna n Yidir depuis 1970. Yenna-d: j'ai toujours apprécié sa musique, sa constance et sa douceur. Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, i ɣ-yeǧǧan melmi kan, ad t-yerḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma yella wabɛaḍ nniḍen yebɣa ad d-issiwel, ma ulac ad newwet ad nɛeddi. Ihi akkagi, icba-d Rebbi d ayen kan, nexdem qrib ssaɛa d uzgen. Ad neḥbes kan tadwilt-nneɣ dakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Salut, ça va ? Donc, ass-agi, on est des Mercure, donc ça, toute une équipe. Alors, donc, c'est moi, et puis, Donc, la nature, donc, c'est bien ça, donc, c'est bien, c'est vrai, Ini-yi-d, dinna, imi ara tili tkecmeḍ tout à l'heure le parc, amek i tufiḍ lḥala? Est-ce que il y a des surveillants, des gens de sécurité pour donner de la sécurité aux gens, hein? Comment ça marche, dinna? Ad tecnuḍ, c'est vrai que sur le portail, ulac ḥaǧa, mais il y en a plusieurs, donc, c'est des conditions, et puis, c'est des structures, là. Ensuite, sur la, d'avoir, donc, il y a, donc, sur la sécurité intérieure, d'avoir le home, d'avoir le parti, Balak daɣen llant les caméras de surveillance, neɣ xaṭi? Amek i ttḥussun yimdanen mi ara ttḥewwisen akken i les parcs, ttruḥun-d igerdan akk, amek l'ambiance, amek i tettili? Umbeɛd imdanen zhan akkit, bien. Est-ce que yella umkan akka i waman, bac ad swen yimdanen, neɣ ad d-aɣen akka l'eau minérale, neɣ des kiosques, est-ce que tesɛam des kiosques daxel n lpark, neɣ xaṭi? Anta akka tura neɣ ur mazal? Mais je pense que, voilà, je pense que bientôt, de France, Ça c'est sûr. Mais à partir du 22 décembre, c'est juste Est-ce que temlileḍ da kra n Leqbayel neɣ dinna, les Algériens, neɣ? Parce que, il y a des Tanemmirt-ik ihi, merci beaucoup. Parce que la nature, c'est la source de la vie, donc c'est grâce à la nature, c'est grâce à donc, c'est un exemple, et là, la commission de la nature, c'est un plaisir. Donc, je veux dire que les parce que c'est magnifique et c'est quelque chose de bien, donc il ne faut pas Tanemmirt-ik a Majid, merci beaucoup.